Malo sa no lo fionga. Vesile tu la kale le mtanga luenga malo le malo. E ia nisio malo na afia nisio solnga tu la fono tau sanga se mbaya today. Na fa malo lo ai fa tino ia suenga. O le tala muli ane ia o le sa tu fa wa nga luenga ona e le fa mau dia fa pele lava ia mau. Le suenga le fa tino le temine yo la ia nga ilo ia na I malo le na liki mai tu fa mtalang al mtanga luenga. O lai fa tino ai sui al matanga luenga. Il fala al matanga la tunu la fionga. O le fesili la fionga pesa ese fofonga a wina mai ni si mai fa foi fa tino su enga ia malanga fa lol. Ya, ia le upule sa masani ona ngana I ho ile sa vea ma minsta mo. E pule leo ia la to su enga. Ah, fa pe ola ia la to tu la fono e. Su ein tau purna fenga fa vaila vaia I lunga o le puipuinga na molmtanga luenga leo peita tato vaila le temini wai fale le matenga pel mele tau no ye wa yel tu langa le na ua fesili ngia fa iunga e toi fai ai tono le mtanga luenga I lo la temi fa amin stau leo o te leto e talia le mena temini au vai atu ni fa iunga e leta le fengai tau rona vifo le si step o yele tūlanga na mawhatianga na leia I teimini nei. O winga wha la tua mal wha kenkengi e le whaimesa. O ai lava le I mamaru le malo wana sori tūlafono. Whai tūlafono. E le wha pēa mawal leo le aisa onga le lokale, a mawal kakala I whawha e isa nga lokale. The law has to be fair. A pēa ono whai atu, o le tau wha sao atu ni le tele o mta upu. Ma le haife siringi e le tunu. Ona tau vale ina I fuala ia o le te leo le mtanga luenga. O lo tau whai while mu. Ma le mtanga luenga o le puipuinga o hai. O le malu o le tunu. E na maua nei, o le lo ia le sai o na mau I fuala u whasaina lang sola. O whea la le tato liu liu. Whea le tato vavai la sa wha mai sa positive le test. A whai la sa positive le test. O whea la le tūlafono. A matara no se stangata I whafo la tango whirwhala u wasaina, nan meo ye. E charge loka. Pe o istangata umalala o loka. Watu ngalunga na le tātou te wawai. Mai e le tu uwhaua le mea le teimine nei. I lo tu la I le vainga o le tanga luenga e tatau o na toe wha mama umame nei ina ia malu le tunu. O le malu o le tunu. Aya whailo e le malu mai I ono ulo le ua la matia lor soi fu tatou tangata. Malo fa tai sau no o le wa fa la wilo po le wa sau no le fionga le minister Swetus. Ile tulanga fa le tonu e pe na ile forensic audit. O le pesili le fa pe mai le ai ia di fa maunga e tu sai se suenga ia sa fa tina DPO. O le ale sila sanga le sila ia le malo e toe vala au tangata nei le na ila tau ia le lo a fieme po le ono o le tulafono le matau. Ya, o te le loa polale si wha mamlamanga tu e whai leu sau noa le minsta o so ngatusi. Ma o le au te lenga a tō ale na o le mtau. Forensic le wa levan tātou whaatali e po whē wai ui ei. Miliona tā lale tupe na allocate. Whai suenga na o le kuata len ele i uman su eisi o na pauna o le o mtau puno mai tātou o kikai me whafo whai. Sauli poti sa meme va bene o mai fainga malore nei to vai to tiro sau te led varito e la wai lumani la ave li moltato la wai ave li moltato lo yesili ma leo e lei se mette tu yel mele fai su enga o la to e fia fai un telefon ma lem fai to e fia mele langa wa tele tala pe o le me no vo le fai mai o le fa o le alo fanga la ua whamei. Se mai mautu pele tunu, e leise me leanga na whaia. O leo mai ar whainga malo li tonu matoi ilo iloi. Le la ave lo I limo lo ia siri, wa umal tape nangal kapeneta. O umal va ili ringal kapeneta na whiri eita ngate e toa limo al kapeneta. E elo la to mai wha apito isu e tusima o kika. Mai le ripoti, o mea ia lau mau. Wha se lau mon tupu mea. Ia le lau wha tonu ave I limo lo ia siri, ma leo tu ulo I lima ia.
le sa fatu le sa walu wi mtafa yo ia de te afia ia ena laino walu wa siasi umai far pui pui umma wa siasi o le manu o siasi i tai i tanu malala o to e alu wa siasi vai ata na fea le tupe na fai far pui pui ma le pa ma meu le fatu a pasi tu nei le si di masela wafe di masela tol sul fafe e to e fa le ai vai ata a fea le men fai ni fea le ono sela wafe fai me momo o i tuia mai le mafai e le mafai na to e alofia le mene o i le tatou te loa le nganga o le mele tau fai atu fai ngā malo fau o tupe le tunu e te tau na wha aru sao ma ia tu tonu de me te tau na iei ale pe al mele sa fai pe na fai so a kuma ringi siki e le ropo ingi sa ingia o le ropo ai responsible who was the point of contact o ina sa ingia ya o le la tu sao ai di mole o tu la fo ni tato va vai lo le e le ai se alofanga ma le fa au lava le tele o me yesu su e mal temi nei ya pe no fa tu le wala le tu ai isi se furu family ona ana al fa kilomita ya o ai la noi vai fitu miliona na avel malo company e kia masamo e fa le monitoring mal supervision o la tonga luenga na fai supervising o la wala o la tona o le tutino le malo na ave i le avanoa e o va ai le wala i le masa a o ko vai foring o le wala a o tupe e te tau na fai de le a wala o tato a wala e ren fain tato to yo fa pe e pe o le mea noa it's a normalize a watu o le a watu fo o le anga tati ai fa pe ina la firo la ia po ai la tali mei e fa pe na le lu firu fina o le tatu mana na oi e va ai e tu pe le malo mo lu mana e le ai atu i lo temi fa te le malo mo le fainga malo fa tu e le tu sa mo utasi e va ai umai tu umai a tato le fa sa o le temi nei e siri pe atu siri lo fa ma vai fainga malo pe ale fai el mele o ani fa le tonu un tato sau mai temi mo tau na lava pe no fa tu mo moe o pu fai so tu ul mele fa pe o mel malo me fai tele le po pole e si a ngau a lo ko ale ngoi temi nei o le temi le fa sa o mea mai malu tau tu pele tunu a wona to e si sa fa ta furu pe sa so na fai fa ta tala vai fai ngo fiana la fa o pula e temi nei ona le ala fiufi ile to e o fiufi na e mori maule tunu sira fa no pa ia le tua sairi la mi tonu me ia wale fa mo a tato le fa ia tato o ia le fa pe lana luenga tato e pena mo le mana i tu pulango le lovao ia mai tu pulango le lovao le tunu o le mele tato e pena nga ru temi no mai la tau fa si mele le mo la tau mana tu fa na le mana ai le fa tato mai fa mele ngau fi su e lo po ai fa ele fa pena le ngona nei o te ta i le malo ma fa nga malo lo sin muli lo fio o le wa sa no le tulanga pe o na malanga mai le fa ulunga le chaika yo le fo e sa no le tulanga ni se fondo ro tel fono tele ya la tali malo lo tatu no mo le tele fo yo pe ona mai tawina ya felo inga lo fionga ma le fa ulunga WHO ele ma atu felo inga ma fa ulunga company Starkist ma le tele fa matele o isi ba ngo le tom fel fenga malo ina ya sa ili pam nianga matina e wa ya le tunu lo tele malanga fa lo ia te au i o te mori mawatu i le lofo le tua. I le ngai mai o le to tele o whala tonga, ia ma tatu paanga development partners, ia tulo nai mori mau o tau, i le upu le tau no whapea. Uma leil vai aso le ntene, ma le vai aso le nei o tali malo i ampasa fau, konsula fau, whala tonga fau, o ai le kalesia le whaarurunga le kalesia katoliko le niunso le zau le na te vai il pasifika ato sa ma whilo ai o whaarua le no whilo ai tangata whapeta i te i le kalesia katoliko le pasifika
ka mawhelo i mo lua fisulima o fonga fetalai. Ina whatoa mawai le maliu o le tātou tūlanga whatulangana mai a katina li pio i alpati matailinga. Mantua o tau le sa whiriwhiri katina le ia katina li pio ina ua sau pope paulo leono i nei. Ia ona maliu ro leo katina li e whaavanga i lawa se su engo sesti katina li. La whatara noa i la pe to e tu mau ia tātou katina li pe se si atu nu ul Pasifik. Ina sau elo le tamalo e whaila na survey i nei. E tō tōrua tangata na sau interview. Nā le whailau tūsi e lotu e kāresia katolika atua. E matui la epa, e mau. Na whai eila na survey, fo i eilo. E a saul whai unga, wale ia tātou le katinari. Awa se i tonga ia le bishop le maafi. Le katinari ia il temin nei tonga. Ia ma le tele o le WHO o Unifes, ia ma isi whala popotonga o mal tātou malo. O le ana nga i mai e whailo i mai. O le anganga whaavitai. Ia le mea lava lea Samoa. O le leisi mea tau te mana nao. O le leisi so soani tau te mana nao. Se o le upuna le sa ta fia whaalongo i. Ia au le ta pena le tūlanga o le tātou Foreign Affairs. Vai peo i e ui mai mai eitna i tātou tangata uma i le tūlanga e siri on tala whea ngai. E le ngā tia ua saputu mai le tele o asi e singo e fio mai. O le ilor temi mo mola nei lela a Saul Palmi o Australia, Saul Palmi o New Zealand. Tātou tūto o tasi o le fwe whaatali Palmi o Tonga, Palmi o Fiti, whonga whetalai o Fiti. Ia, mal perestene mal whonga whetalai o tutuila mamanua, Kovana Siri mal lutena Kovana. Ia, o te langona o se teimi whanga e tia le nei, o na wawai atu a anga i mairisangi mai o atunu umai, fifela i mai si tātou atunu.